Heb yr iaith Gymraeg, um, fyddwn ni bendant ddim yn neud be dwi'n neud heddi. Um, mae'r iaith Gymraeg wedi rhoi'r cyfle i fi i berfformio a trwy'r Eisteddfod Genedlaethol a Eisteddfod Urdd, uh, roi'r hyder i mi i fynd ati i dilyn breuddwyd. Mae'n bwysig iawn i fi um, bod fi'n gallu defnyddio'r uh, iaith Gymraeg o ddydd i ddydd, a'n bendant yn yn gyrfa i, heb yr iaith Gymraeg, uh, byddwn ni ddim wedi cyflawni be dwi wedi um, hyd heddi. Mae'r iaith Gymraeg wedi galluogi fi teithio'r byd a perfformio ar amryw o, o lwyfannau mwya'r byd, felly um, heb yr iaith Gymraeg, byddwn ni bendant yn berson tlotach. Pob cyfle dwi'n gael, Dwi'n ceisio defnyddio'r iaith Gymraeg um, o ddydd i ddydd, fel pan dwi'n bancio ar y we, prynu tocynnau ar gyfer cyngherddau. Yn hoff gair Gymraeg i yw ysgytlaeth, um, achos, wel, dwi'n hoffi ysgytlaeth a mae fe'n dod bant o'r tafod yn neis iawn.